Tiiut ma tunnen väga ammu. Tema on juba kunstikooli ajast olnud minu kooli õde. Ja siia maan ja ma olen jälginud tema esinemisi ja tegemisi ja kuidas ta on arenenud, mis suunas läinud. Ja mina arvasin algul, et need on ka akvarellid. Ja vaatan, et tegelikult need on nagu puukoored, et kui sa lähed metsa, siis jälgid neid puukoori, mis on väga erinevad. Seal on ka nagu graafilist joont tiiul sisse toodud. Ja kuna mina olen ka graafikat õppinud ja graafikat teinud, olen joonistusi teinud, originaaljoonistusi, siis oforti ja ühesõnaga joonega. Ja ma ei kasuta üldse sirgeid jooni. Kõik on nagu niisugune voola. Ja nüüd, kui ma vaatan neid tiiutöid, ma vaatan, oi, kuidas ta nii ilusti oskab teha, et kohe vaatad ja hakkad uurima ja näed seal igasuguseid loomi ja vee all olevaid olevusi. Ja üks töö mõjus mulle isegi nagu kuidas ma seda ütlen? Nagu reliefne. Ja, aga tegelikult ta ei ole. Ta on nagu niisugune tööle on peale joonistatud need jooned, mida ma kujutan ette, et see on väga suur töö teha. Ingridit ma tunnen väga vähe aega. Noh, ei ole kokku puutunud, lihtsalt ei ole sattunud. Ja kõik ei tunne ka, ta on nagu noorem meist. Ja siis ma vaatasin sealt internetist tema kohta, millised tööd on ja seal ateljees vaatasin ja siis vaatasin, et oi, et tema tuletab mulle meelde niimoodi, et nagu ma kõnniksin mere ääres. Kuna ma ise olen ka mere äärest pärit, siis vaatad, mida meri välja ajab sealt veest. Vahel tulevad igasugused linnusuled, siis niisuguseid kive veeretab, see vesi veeretab aegade jooksul tead ja mõned muutuvad selleks konkretsiooniks. See on selline kivi, mis tuleb sinna mereranda ja see algul on mingi väike asi seal ja siis hakkab kogunema selle ümber ja tekivad sellised munad. Ja siis ma vaatasin, et me Ingridiga oleksime nagu töötanud kõrvalruumides. Et kui praegu seda näitust vaadata, siis tundub, et nad nii hästi haakuvad. Noh, minu töödega, nii Tiiu kui Ingrid eriti. Ja Tiiul on nagu just see graafiline joon seal maalide peal, mida minul nüüd ei ole siin. Meie ühine näitus sai väga huvitava alguse, et me külastasime vastamisi ateljeesi ja ateljeede külastamisel mulle selgus, et Ingrid Allikust ma ei teadnud suurt midagi. Et me ei olnud kokku puutunud ja ühesõnaga meie need kunstivaldkonnad on ka võib-olla olnud erinevad. Ja kui ma sattusin Ingrid Alliku ateljeesse, siis see oli täielik hämmastus. See oli niivõrd huvitav, niivõrd tihe, niivõrd tööde poolest tohutu rikkus, uskumatu värvikus, kuigi noh, mitte sõna otseses mõttes, aga niisugune kujundite rikkus. See oli hämmastav. Ja see objektide ja esemete tihedus oli niivõrd vallutav, et ma ei ole elus sellist varem niisugust üllatust üle elanud. Naima juures oli see töö niisugune täiesti teistsugune, sest see baseerus rohkem
traditsioonil, nagu akvarell, mis on siin nüüd just esindatud. Ja Naima akvarellid on väga tundlikud, väga meeleolukad ja niisuguse sügava akvarelli tunnetusega, sest ma olen ka ise seda tehnikat proovinud ja tegelikult see tehnika võimaldab tõesti väga-väga palju tunnetuslikku või teravust või sügavust või õrnust. Ja Naimal on need kõik töödes sees, et säält mulle tundub, et paistab Naima hing. Et see on nagu, võib-olla graafika on Naimal ka väga-väga tugev külg. Kuid akvarell on niisugune vahend, mis võimaldab tuua välja mingeid peensusi või mingeid meeleolusi. Ja samas ta on väga sügav. Seal võib minna just nimelt selle värvi ja vee vahekordadega väga sügavusse. Nii et siin näitusel on Naima tööd harukordselt meisterlikud ja siin on õrnust ja siin on tundeid. Et väga haruldased akvarellid. Minu teadvusse jõudsid Naima Neidre ja Tiiu Pallo Vaigu nimi kuskil, ma arvan, 70-ndatel, kui ma olin gümnaasiumi õpilane ja hiljem siis Erki keraamikatudeng. Ja noh, nad olid ikka sellel ajal juba täiesti tegijad. Mäletan väga hästi Naima Neidre ime, peent, joone, graafikat just kui võrkudesse või ämbliku võrkudesse punutud figuure ja mingeid ähmaseid selliseid kujundeid. Ja pean ütlema, et ma ei oleks mitte iialgi arvanud, et kunagi me ühel näitusel esineme niisugust ikka minu jaoks täitsa suurte nimede ja tegijatega. Et selle eest täna on muidugi Tamarat, et ta niisuguse komplekti julges kokku panna. Kui me siis käisime koos siin talvel teine teise ateljeedes, siis ma ausalt öeldes üllatusin veel rohkem, sest ma võib-olla vahepeal kuskil 90-ndatel nagu ei märganud nii palju seda, mida Tiiu ja Naima parasjagu tegid. Ja seetõttu see, mis ma Naima ateljees siis nägin, mind tõsiselt inspireeris. Järsku kuidagi oli sellest mustvalgest, peenest kribust sündinud suured lahmakad värvipilved. Meeletult meeldis ja inspireeris nii värv kui see kujund. Selles kujundis ma natuke tundsin ära oma lemmikkujundeid ka või kuidagi selliseid pehmeid sulavaid ja ümaraid vorme. Nii et selles mõttes oli väga lihtne kuidagi haakuda selle Naima ideega. Seda koostööd nagu enda peas läbi mõeldes või nähes neid akvarelle,
siis jah, üks suund oligi selline, või õigemini ma mõtlesin nagu pigem nagu selle ruumi peale üldse, et kuidas ma saan nagu haakuda nendega, et ma mõtlesin, et kui jääb ainult laua peale see keraamika, et siis on ikkagi nagu mingi distants või et üks on seinal ja teine on laual. Ma hirmsasti soovisin kuidagi nagu dialoogi astuda Naima akvarellidega ja mis ei ole minu meelest väga lihtne, sellepärast, et need on kaks niivõrd erinevat nagu meediumi või materjali üldse. Aga ma mõtlesin niimoodi, et sein, kus pildid on, et see on ise nagu üks suur maal, kus need akvarellid on nagu üks komponent, üks osa, millele mina saaks nagu mingi oma pintslitõmbe või väikse punkti nagu lisada. Tiiutööd jälle olid nii, et mina teadsin tiiut sellise üks suhteliselt selge ja konkreetse värviga ja terava ja täpse kujundiga. Ja tiiutööd jälle täiesti üllatasid vastupidi, et need olid nii sumedaks kujunenud ja need tegelikult ju olemas olevad objektid, nagu seal teises toas on see hobune näiteks, et nad on nii ära kuidagi peidetud, ta on nagu natuke selline, et ma nagu pean oma pilku teravustama, et ma ei näe alguses täpselt, et mis asi seal on ja proovin oma silmi nii-öelda kontsentreerida selle, et aru saada, mis seal pildil toimub. Ja tegelikult mingid lemmiktööd on mul veel need kaks vasakpoolset seal ruumis, kus ma ei saagi aru, mis seal on. See kujund on juba nii ähmastunud ja sa võid sellest ükskõik mida nagu välja lugeda, et ta on nagu uttu mattunud. Ja ütleme, tehnoloogilises mõttes on jälle tiiutööd mulle kuidagi väga, ma ei mõtle nüüd selles mõttes minu keraamikatehnoloogia mõttes väga lähedased, sest mulle on rakukeraamika meeldinud ja siis see tonaalsus, mis tuleb seal suitsusest tünnist, see kuidagi hakkub minu meelest tiiu selle sumbunud koloriidiga väga, väga hästi ja samas ma tunnen nagu selles peenes kribamises nendel pindadel midagi sellist tuttavlikku. Ma kujutan ette, et ma tean seda tunnet, kui ma vahest olen ka lihtsalt mingit nagu automaatkirjutamist teinud või lasknud lihtsalt käel käia ilma midagi mõtlemata isegi. Et see on selline, ma ei oska öelda, no, ei sobi see sõna võib-olla loomalik, aga ta on midagi sellist instinktiivset või mitte nagu mõistuse pärast, mida sa nagu teed. Ja kuidagi omamoodi, jah, nad üllatasid mõlemad kunstnikud mind väga oma praeguse aja loominguga ja